Oyente, televidente, bon nochi i bon bini den otro programa di e grupo di Diálogo Boneiru ku ta Kadena Invisibel. Den e programa di Kadena Invisibel nos ta trata e puntonan ku nos grupo di diálogo a trese dilanti despues ku a bini henter e E problemátiko na Hulanda tokante di rasismo, di kolonalismo, di diskriminashon, di sklabitut, kaminda ku a bini e parti di e rasismo institushonal, kaminda ku ta pa lei ta disi a bini ku regla ku ta hasi distinshon i ku ta rasismo. Pa nos di Boneiru, di grupo di diálogo, Nos tin nos reunionnan i nos ta atendé riba eseinan. I den programanan ku nos tabata tin, nos a trese nos punto di bista di diferente bia dilanti ku despues ku Hulanda a instituí e grupo di kolegio di konseho riba tereno di rasismo, sklabitut i diskriminashon, kolonialismo, Nos a yega ku na Boneiru tambe nos a tene diferente kombersashonnan di mesa i ku a papia ku diferente grupo i gremio den komunidat i a base di e resultado a traha un relato i e relato a bai Hulanda i den e relato ei tin pará tambe e e relato den e dokumento ei tin e relato di Boneiru. E dokumento yama Ketenen van het Verleden, Kadena di Pasado. I awe nos ta den programa aki i nos ta bai atendé un punto ku ta hopi interesante na nos pareser, ku ta e relashon entre e sklabitut i e impakto i kontinuashon di e sklabitut den nos komunidat boneriano i kon nos por rekonosé eseinan. I tin puntonan ku ta puntonan di salubridat ku nos ta bai toka awe ku ta trata sierto malesa. I tambe nos ta bai pasa un video, e ta na hulandes, pa mira e diferensia kon ta trata sierto malesa entre hendenan blanku i hendenan pretu i ku esei ta bini di e parti di kolonialismo. Di e manera semper huntu ku nos den programa ta Steven Cecilia. Steven, bon nochi. Bon nochi Arthur, nos ta introbe un bia mas pa nos wak e punto chave ku ta salubridat di Boneiru ki influensha sklabitut tin riba dje te awe. I laga nos wak e parti ei Steven ku si no papia di salubridat di tempu di sklabitut tin masha tiki Ta asina leu ku investigashon ku nos hasi, tin masha tiki dokumento ku ta trata e topiko di salubridat ei na un manera amplio i ku si mi bisa ku nos sa ku ta tin un hospital na Boneiru, nos sa ku ta tin dòkternan na Boneiru ku ta yama sirurgijn, nos sa ku ta tin dòkternan manera yu di Papa Papa Cornes ku tabata apliká e siensia ei. I nos sa kon tabata trata e katibunan, nos sa tambe ki parti di remedi tabata tin. I ku te awendia nos sa tambe ku e esklabonan, e katibunan tambe tabata tin nan nan manera di di kura ku a pasa over ku te awe. Lamentablemente ta ménos pasobra e mundu di mundu di di remedi awor aki ta muchu mas importante. Ku antes, ku e katibunan tabata usa, nan usa yerba pa sierto malesa. I grasias na Dios ku tin estudio riba esei si, ku ki tipo di yerba tin i pa ki tipo di malesa ta usa e yerbanan i tambe kon bo ta prepará e yerba. Por ehèmpel, bo tin ku laga trèk òf bo tin ku laga herebé. Un ta tur bo por herebé, un ta tur bo por. Por trek. No por laga e tin ku laga e trek ku e un tiki rende ku tres biaha ku mesun tantu ku awa. Si. So tin kos asina. Pero e e e e hente e nos ta bisa hente e e e item aki e ta bin tambe ku tin hende bin fe Afrika tempe e rekonosé sierto kosnan ku tin similar na Afrika pa wòrdu usa komo remedi na Boneiru. Nos kuranderonan ta asina nan a kuminsá tin E mezcla entre africano cu indian tambe ta tin su su beneficio parti parti medicina cu ta worde usa pa malesa. Pero tambe un parti grandi tambe ta cu un cambio di cuminda ta ta. ta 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 bin na bin na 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 òrdu den esaki pasobra si si bo ta kome sierto kos na Afrika bo yega akinan bo no ta haña pa kome bo ta haña otro kos pa kome i naturalmente bo ta wòrdu tratá bo ta haña kuminda minimal de sorte sorte kosnan tambe te ainda ta krea sierto defekto den hende ku por pasa di generashon pa generashon te awe. Bo ta bo ta haña riba e punto ei Steven ku e E personanan ku a bini promé nan nan tabata mas pa un produkto. Tabata bende nan ku e otro partinan kolonia den den Karibe i tambe na Amerika den Estados Unidos e tempu ainda tabata Estados Unidos pero parti di Merka i Segun e produkto e tabata kaba, ta terminá, ta bini mas produkto te na momento ku a para e e e transporte òf e negoshi di di sklabitut. I e personanan a keda Boneiru, pero nan tabata abastesé e e merkado ku produktonan for di Afrika. Sierto kosnan, no tur kos, sierto kos. No tur kos. Nos si nos kue. Por ehempel, si kompará Boneiru ku Kòrsou eigenlijk, Boneiru tin hopi hende yòn, kaminda hopi ora hende yòn no ta bin ku tantu idea, pero a base ku dor di komunikashon Kòrsou bo ta haña algu ta bin for Kòrsou bin bin Boneiru tambe. Esei ta ta un di e kosnan ku ta pasa tambe, por ehempel si bo vergelijk Kòrsou ku ku Haiti, Haiti su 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 partisabilidat ta fe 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 rezamentu, baliamentu, huntamentu ku pote bo sa kiko mas. Anto na na yama nan den e islanan aki bo ta ta sierto kosnan ta ta hasi sierto kos por hasi meskos ku kuminda. Yambo, yambo ta ta mata kami fi Afrika. Si, esei i E produktonan ku a bini for di Afrika ku nan por for di kompará ku e klima por a produsí tambe na Boneiru. Ku bo por a produsí e produkto ei. Pero no ta tur produkto bo por a reprodusí. I pero Bo ta haña e konekshon ku e konekshon ku Afrika di esnan nobo ku tabata bini. Pero ora ke ke transporte ei a terminá, bo ta haña hendenan ku a nase na Boneiru, ku no tin konekshon ku Afrika mas, no tin e konosementu, i ora ta nase un otro komunidat. Sí. E komunidat semper ta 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 keda algu dinámiko Di manera ku kada biaha ku bo sera e boundariesnan, e grensnan, bo ta haña den nan, nan ta forma nan mes modo di biba, nan mes un un kosnan pa hasi i kosnan pa tene nan mes na bida. Anto tambe nan manera di kushiná, nan manera di kome, nan manera di medisina. Esei ta bin regelmatig dilanti pasobra ta asina e bo ta desaroyá komo hende. Un ta kuenta i yega asin aki bo ta yega anto kos ta kanta kla. Bo tin ku kada bia eksperenshá kada bes ku sierto kos ta ah esaki ta bon esaki ta malo, esaki ta bon esaki ta malo. Un di e un di e produktonan ta maishi. Sí. Maishi ku pinda ku. Ku tur e produktonan di kunuku ku bonchi ku e e katibunan tabata kome i nan tabata e e e malesanan ei ku e hariñanan ei e tabata hopi kon nan ta bisa den un direkshon e no tabata un un variashon den bo nutrishon e tabata hopi un un direkshon so. Pero bo pero bo wak si bo wak bo ta hasi algo pa bira mas tantu pa tur hende haña un pida. Si bo si si bo esei ta un di kosnan bo ta mira kla bia un funchi por ehempel un funchi bo ta hasié bo ta hel ei bo ta hasié grandi bo ta por parti pa diferente kome. Anto esei ta un di e kosnan manera di kushiná ta bota bo parti mas un un kombinashon di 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 karni, karni salá, karni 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 fresco piská ku kone den un yambo por ehempel. Da yen pida pida kos ta forma un kuminda. Anto kon pa bo kome, pa bo pa bo pa bo ta haña nutrishon. Kon kon importante ta den den situashon ta kon un hariña hel ku ta numero un riba lista na Bonaire aki. Te awe. Te awe. Na Merka ta ta kuminda di porko. Ando kon bo ta kue kue dreche pa bo haye kome awoki. P'esei nan ta bin tuende ta bisa esei haria hel ta niun tiki nutrishon, e ta yena stoma, wanta stoma. Pero prome ke haria hel e tabata e pretu. E pretu, e pretu tambe ta tin su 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 parti medisinal kuné. E ora e mas gròf e ta, mas mihó e ta pa bo pasobra e ta yuda bo bo den bo parti paden di bo kurpa bai tur ku bai nèchi. Anto esei ta ta un di e kosnan ku ken bisa nan, ora bo bai awoki un un opleiding verpleegkunde bisa si si vezels ta belangrijk. E dia tabata ta bisa esei esun gròf e ta mihó pa bo kome pasobra ta esei ta e vezel ku ta bota bo bisa tene bo ku bo salú. I e Nos ta haña ku awor aki e un di un di e influensianan la nos parti e parti di nutrishon, e parti di konbibensia ku e komunidat a kuminsá haña su norma i balornan riba e tereno ei i ku ta sigui den e direkshon i por ehèmpel tin e link ku e parti di malesa. Ku nos ta bisa obesitas, nos ta bisa ku bo ta diabétiko, nos ta bisa ku bo tin kolesteròl òf bo tin preshon haltu, ku tambe ta relashoná ku e nutrishon di e tempu ei òf ku a sigui kontinuá awor aki. Pero e no ta solamente esei, pero tin tambe e estilo di bida. Sí, tin tin dos kos ta kambia huntu, e manera di kome Anto ke estilo di bida. E mesun kuminda bo ta kome nan ta kome mas yòn ku posibel. 90 aña pasá bo ta kome un fonchi ku bunchi, funchi funchi ku bonchi, konta ku banda di tres or na e ba kimia kaba serando un trankera. Si, basta bo ta e trabou pisá ku bo ta hasi. Basta e trabou pisá ku bo ta hasi. Pero awendia bo ta. Awendia si ta trae laptop. Come un funchi un bonchi di gas ta traha ku bo ora. Esei ta trese kambio den bo konstelashon komo hende tambe. Dus e kuminda ku bo ta kome ta ta kuminda ta pa e tempu ya. Kuminda ta wanta bo na bida pa bo produsí tambe. Pasobra ta esei esei ta un produkto pa bo produsí pa e shon. E ta tene bo duna bo kuminda, kuminda ku ta wanta bo stoma i bo ta produsí. E mesun kuminda si bo kome awoki. Na obesitas, preshon di suku ta subi, preshon di sanger ta subi, tur sort di kos ta subi. Pero ta bon tin tambe e part di movi, movishon tambe, a bira menos. Si, a bira menos, si, si. E movishon no ta ei, e lichamelijk, e trabou fisica ku bo ta ta hasi no ta, no ta, no ta ku ta ta ei. Pero bo ta haña e ora Steven ku tin e. E mundu a kambia. Nos no por nos no por neglisha esei ku hopi hende i hopi trabou, hopi organisashon i hopi formashonnan polítiko, gubernamental ta buta ku nan ta traha i ku e movishon ta bira ménos i un malesa bo tin ku sigui traha, bo tin bo ta haña remedi. E parti di farmasia ta bira importante i bo ta bo ta bo ta dal un pildora. Kaminda ku si bo bai bèk bo por haña saniashon pa sierto malesa usando e remedinan di ántes, di yerba por ehèmpel. Tin posibilidat tin, si. Esei ta un di e kosnan ku ya nos tin ku wak, nos tin purba si trese dilanti bèk. Pero hopi hende nos, ya, nos, nos bida ta, ta a bira bida moderno, verwesterd na bisa na holandes. Sí. Mi dokter, mi dokter na píldora, bebe píldora, bo si bira bon. Pero esei ta nifiká ku den e aña aki di konmemorashon òf ku nos ta rekordá e e puntonan hopi kruel ku a tuma lugá durante sklabitut pa tres kuater shen aña, i ku na promé di yüli 1863 a haña libertat i ku nos ta mira ku pa e desendientenan ainda e kosnan ta tuma lugá, nos tin ku wak ku den e aña ku nos ta drenta aki, dia promé di yüli, pa sikiera e ripará ku tin ainda efekto di sklabitut riba nos komunidat, den nos komunidat i riba nos mes komo persona. Por ehèmpel, nos por papia di obesitas, di diabétiko, nos por papia di kolesteròl, di preshon di sanger haltu, pero tin e parti mental tambe ku nos ta sufri bo dje, ku nos ta den e programa ku nos tabatin di hali, tokante di trauma. Pero tin tambe e parti di salubridat ku si nos wak bon. Antes e pa produsí mas katibu, e bida seksual di e katibunan tabata tabata pa produsí pa benta. E tabata un un bida seksual komersial. I esei tambe tin su efekto aktual riba nos. No, e tin, weliswaar nos tin, apesar ku No tribunan na Afrika tin e struktura di matriarchale samenleving. Mama, no, wela, tanta, mama, esei nan ta disidí. Ya. Anto bo yega na Bonaire aki, anto bo ta bon mucha, bo ta bon mucha, bo ta usa abo pa produsí. Ainda bo ta produsí komo hende amo ni nada di bisa. E struktura material ei ta keda mantené dor di e mes sistema di usa hende homo pa produsí yu and that's it. No tin nada di bisa. E mama, e wela, e tanta, esta tanta grandi tin ora desa bisa wela ta nan ta forma un kren ku ta produsí e yunan ku ta bin. For di e hende muhé ku tin den e samenleving ei. Pero bo ta ña tambe ku den den tin hopi literatura den Caribe netamente riba e topiko aki ku e abuso seksual di e hende muhé e doñonan di e katibu ku tabata usa nan mal usa nan pa produsi mas yu i e yunan ei tabata haña un trato preferensial tambe i e Katibunan bou di otro mes tabata produsi yu pa benta pero despues esei a a bira menos pero e parti matriargal ku e ta e e wela e tanta e e yu muhé ta nan ta ta nan ta disidí. I. Pero e konstrukshon di di usa hende homo pa produsí katibo pa bo ta ta mantené e idea ei tambe di ku ta eksistí kaba. Entonces e ta ta un kombinashon di dos di un kos straño ku otro kos ku un kos bieu ku ta ta ei kaba. Pero e ora bo ta ña bo Steven si mi si mi hasi un tiki mas mas severo ku aparte ku bo ta diskriminá e e hendenan ku a bini di Afrika, diskriminashon, bo ta nan traha duru, Ainda e emansipashon di hende muhé mes ke men tabata konta dòbel, pasobra bo ta un produkto pa trabou komo hende hòmber. I produsí. I produsí, pero hende muhé tabata tambe mester a traha, pero e mester a produsí yu tambe. Sí, sí, esei ta, esei ta, esei ta ta idea. Sa bo sa tin un, ta tin un kos no, ta tin un banki, un banki ku buraku den dje òf tantu komo un buraku den tera, si bo e hende muhé ta na estado, pone barika abou, ta esei so ta trankil, resa atras sin. Hasi efecto na e barika. Esei ta tan importante. Ke men aparte ku bo ta embarasá. Bo ta esota. Bo ta bo mester traha i tin hopi tin hopi documento riba esei ku mi mes a lesa di un investigashon ku tuma lugá na Boneiru di ingeniero Lolandes ku kon e trato tabata i kon ya nos por bisa ku e maltrato e korupshon ku tabata tuma lugá. Di parti di gobernantenan i tambe di parti di e dòkter ku mester hasi trabou tabata no tabata konfia, no tabata kere den malesa di e katibu i nan mester a traha apesar di esei nan no ta tene nan mes na regla, si e regla ta bisa si bo mester duna lus despues di seis dia bo por bai bo mester bo mester bai traha, no tabata sosode ku despues di dos dia mes nan bisa bo tin ku bai traha. Sí, hende tra. Hende ta tin, ta tin ku hende kaba haya yu, drumi un rato, e siguiente dia rek riba den den. Kos tabata pasa. I mi mi por kòrda ku ántes den e studio e studionan ku mi hasi di riba e parti ei ta bisa ku por ehèmpel den awendia anto Ku si un señora duna estado, na estado duna lus, ya e tin ku keda den kamber, mester wiki tur porta, mester sera tur tur nachi ku lachi. Bo lava kabei Bo lava kabei, tur e kosnan ta kasi dos siman bo tin ku drumi den kamber pa hende tira bisi. Pero e parti seksual ei, Steven, mi kier a enfatisá awe, ku tin un un video ku ta bai tokante E un malesa venerico cu a tuma lugar of tabata tuma lugar y kio con e mundo medico ta trata cierto malesa, nos a coge awe e ehempel malesa venerico, pero nos por aplique pa otro malesanan tambe, con ta haci e diferencia entre hende. E blanku i e pretu. Nos ta bai wak e video pa nos haña un bista kon e video ta hinká den otro. Dit is niet alleen een probleem in de zorg, maar het begint echt bij medische wetenschap, omdat heel veel medische wetenschap is gestoeld en steeds wordt voortgebouwd op wetenschap die wij die nog uit koloniale tijden komen. En vergeet niet, heel veel lelijke experimenten, daar hebben we nog slachtoffers van die nog leven. Denk bijvoorbeeld aan de zwarte gemeenschap in de VS die syfilis hadden. En het was nog, dit experiment liep nog tot in de jaren 70. Die kregen geen syfilisbehandeling. Om te zien wat er gebeurt. Om te zien wat er gebeurt, hoe syfilis zich dus dan verder ontwikkelt. En met die kennis voeren wij de zorg uit. Je twitterde de afgelopen week over een longtest, waarin witte mensen anders worden behandeld dan zwarte mensen. Dus als je Arjan Dwarshuis gaat, heeft hij een andere longtest dan ik. Nee. Wat is er aan de hand? Kijk, als Arjan en jij van dezelfde leeftijd zijn. Oh nee, ik ben ouder. Nou, laten we stellen. Jullie zijn jij en nog iemand. Ja. Nee, Arjan en ik zijn even oud. Oké, jij en Arjan zijn even oud. Jullie wegen evenveel. En jullie zijn even lang. En jullie hebben exact dezelfde type longschade. Of de hoeveelheid aan longschade. Maar dan moet jij als zwarte man moet meer longschade hebben en slechtere testwaardes hebben op de spirometrie dan Arjen, om dus de diagnose bijvoorbeeld astma of COPD te krijgen en dus medische behandeling. Oh, hoe kan dat? Bizar, ja. Hoe kan Hoe dat? Dat kan? Dus de spirometrietest, daar zit dus een hele formule achter. En dan wordt het dus gecorrigeerd op ras. En vergeet niet, het is dus ook voor de luisteraars, ras is een sociaal-cultureel concept wat wordt gegeven aan mensen op basis van hun uiterlijke kenmerken. En dat stamt dus uit onderzoek uit de VS, waarbij ze 25.000 witte mensen hebben genomen en ongeveer 2.500 zwarte mensen. En dan hebben ze dus allerlei longtesten gedaan om te bepalen van wat zijn de basiswaarden. Hoe ziet een gezonde zwarte man zijn longen eruit en hoe ziet een gezonde witte man zijn longen eruit? Nou, daar zagen ze dus dat zwarte mensen slechtere longkwaliteit hadden. En wat paste dus bij het idee dat zwarte mensen kleinere longen hebben. En daarom, als je dus dan wordt getest, en dit is tot op de dag van vandaag nog steeds zo, wordt er gecorrigeerd op ras. En dan krijg je dan een andere afkapwaarde voordat je die diagnose krijgt. Maar waar ze dus geen rekening mee hebben gehouden, is dat in de VS zwarte mensen vaker in slechtere wijken wonen. Dichter bij de industrie. De sociale omstandigheden zijn minder goed. Exact. En die mensen die zullen van tevoren al op baseline slechtere longwaardes hebben. En het is 2.500 tegenover 25.000 mensen. En dat wordt tot op de dag van vandaag gedaan, terwijl er onderzoek bestaat wat laat zien dat ras absoluut geen voorspellende waarde heeft op die test, waardoor zwarte mensen systematisch worden achtergesteld En is het bij hun gevolg dus diagnose. dat ik dus een andere of minder snel een behandeling zou krijgen, omdat die waarde dus lager uitkomt bij mij door die correctie? Maar hoe kan het dan toch dat dit soort voorbeelden, die wetenschappelijk onderbouwd zijn, dat ze nog steeds in de protocollen staan? Blinde vlekken, er niet voor openstaan en niet de ernst ervan inzien. Het probleem is, wij hebben dit ook in onze richtlijnen. Is zowel in Nederland als internationaal. En er is heel veel evidence over bijvoorbeeld dat de zuurstofmeter die je aan je vinger legt, dat die niet goed werkt bij zwarte mensen, waardoor zwarte mensen tijdens de COVID-pandemie eerder doodgingen aan zuurstoftekort dan witte mensen, omdat dat instrument, heel veel van dat, zoals dit instrument en heel veel andere medische diagnostische instrumenten, die zijn ontwikkeld en getest en gevalideerd op witte mensen en niet op andere mensen, terwijl de grootste deel van de wereld, die is niet wit. Wie luistert, weet meer. Bon, esaki ta un ehèmpel ku tur hende por a mira ku tin distinshon den trato, pero pa diagnostiká sierto malesa nos ta mira ku tin otro instrumento ku ta usa a base di rasa, a base di koló. Ya nos a mira ki efekto esei tin ku ya un de kousa di covid ta ku hopi hende pretu a fayesé a base di un instrumento mal ku no ta bon apliká pa nan. Sí. Bo sa e ta e tin ora nan ta bisa asina, ey bo mag distingui hende a base rasa, yo no tene kuenta ku esei tambe. Bo wak ami sa mi no sa si na si yu onderzoek ta kanta esei ainda, pero un koko mi mes a mak mei ku sierto remedi ta tin efekto mas pisa riba un hende koló skur ku un hende koló kla. No, si si mi konta mi eksperensia di hende den psikiatria, un kos un kos sempel ku mi ta kere straña tambe ta ku hopi hende, foral di Antias aki na Hulanda tin hopi hopi hende ku ke amigo ei schizofrenie. Schizofrenie. Schizofrenie boy antiano ku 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 bo kompara mes un grupo grandi di hulandes. Oye, mi ta kere masha straño ku ei. Anto durante esei bo ta duna un antipsicota, psicota, bo ta duna un psico un remedi, remedi duna sierto bijwerking, anto duna otro remedi pa mata e bijwerking ei. Anto tin ora bo ta haña ku e bijwerking seka e hende ku lo skuta mas pisá ku e hende seka e hende ku lo kla. Pero esei tambe no ta solamente laga nos bisa den e kuadro di di sklabitut, pero bo por aplik'é tambe den enseñansa. Si bo ta mira awendia tur mucha ta ADHD, tur mucha tin stress i te mesun Ritalin ku nan ta usa na Hulanda, nan ta usa pa e mucha kinan, ta ta dikon kaminda ku nos sa ku e reakshon lo ta distinto pasobra e Ritalin òf ta e remedi ta basá riba balornan Ku a di hende blankonan. Anto bo ta kue bisa oke mi yu bo tin ADHD esaki ta e remedi. Si, no pero bo ta bo ta hasi be toevallig mi sa di un kaso na Bonaire aki mes dos mucha mesun edat mesun diagnose ora bo duna esun di Bonaire Ritalin e ta bira kens kens esun na Hulanda ta bira Tra net net mei mei. Toevallig mi ta sa e pide. Pero mi ta comprende di investigacion despues di e periodo despues di covid cu e e vacuna cerca hende preto special na Merca a ripara cu e vacuna ta ta a trece klompi di sanger cu bo sanger ta coha anto cu e mesun remedi e mesun vacuna pa otro grupo esey no ta tuma lugar. Ku e konsekuensia ku tin hende a bira hopi malu i ku tin hende a haña long embolie i tin hende ku a fayesé tambe p'esei. I den e kaso ei kosnan straño ta tuma lugá ku hende ta neglishá sierto kos pasobra nan ta bisa ya e remedi no ta bon òf nan ta usa partinan religioso pa usa sierto kos pero mi ta kere ku Un fayo grandi tabata ku no a duna atenshon na e reklamonan ei di hende komun, di hendenan ku studia, di hendenan ku sa de ke se trata. Mi ta kere ku. I tambe ken ta esun kolor skuro. So awor ki ya yo bini na Bonaire ta tin mayoria ta hende meskla ku dos tres rasa. Si. I loke ke señor ta trese dilanti tambe ku bo no por diagnosa ku diagnos a base di rasa. A base di koló no tin efekto. E no, bo no por pronostiká nada k'esei. Pues, pa nos di grupo di diálogo ta ku nos ta trese kosnan aki dilanti, no pa ta spanta ningun hende, pero pa mustra kon e awendia e mundu médiko ta funshoná, sin bisa ke ta bon òf ke ta malu, i e henter e industria di di farmasia ta un ròl importante. E referensia kada ta otro, si referensia kada no ta tene kuenta ku tin diferente sorto hende na mundu. Juist, anto esei ta hopi importante ku pa nos na Boneiru ta bon pa e tipo di kosnan aki haña mas atenshon Tambe ku nos parti di nutrishon. Steven, nos ta yegando na final di nos programa. Mi kere yama bo danki i otro siman ku Dios ke nos ta sigui elaborá riba e parti aki despues di nos kombersashon ku Maarten van Ooijen ku ta e sekretario di estado pa e parti di salubridat na Boneiru. Ok, danki Arthur. Nos ta otro siman tur bek. Danki. I oyente, danki pa a skucha nos. Televidente, danki pa a skucha nos. Manera Matres Dilanti na Kuisamentu, si tin sugerensia, si tin kritika, bo ta wèlkom. Bo por tuma kontakto ku Steven, ku mi, ku miembronan di grupo di diálogo i nos ta trese e puntonan aki a base di diálogo, no a base di diskushon, a base di akusashon. Pero pa nos wak kiko e herencia di sclavitud ta y cu te ainda nos ta forma parti di di e. E herensia ei i kiko no kon nos ta sinti nos, ku nos ta sinti nos bon òf ku nos ta keda kologá den pasado. Masha danki i te otro siman ku Dios ke.